Erklär mer e bëssen, wéi komplizéiert war et fir sech op esou e Match anzestellen? Éischtens, well s de net weess, wéi e Géigner kënnt. Zweetens, ofgesot op en aneren Terrain, erëm ofgesot an elo haut. Esou, wat mécht dat mat engem als an der Preparatioun einfach op e Match? Nee, näischt, näischt. Mir hunn eis preparéiert wéi am Ufank, dass déi Haaptekipp spille kënnt an mir hu elo keng Geschichten do erfonnt. An dass den Terrain, dass de Match elo Sonnden ofgesot gouf, ware mer natierlech e bësse rosen, well mer wollten do spillen. An jo, gutt dass haut gespillt gouf an leider net déi 3 Punkten waren. Mä dat war dat nächst wat ech wollt froen. Eigentlech hat Dir méi Occasiounen, do hätt Der kënnten oder missen souguer méi draus man. Jo, 100 Prozent, mir waren besser, elo net vill besser fannen ech. Deen ee Goal vun hinnen misst net sinn, do muss ee bei eis do sinn, mee jo, et ass schued. Mee elo reng op d'Statistike gekuckt, géif ech soen, hat Der einfach den Tick méi u klore Chancen. Jo, dat fir mech fannen ech, all Match hat mer ëmmer méi Occasiounen, mee mir maachen se net eran. Et ass einfach Efficacitéit wou feelt.